bodade silapha kule ndawo namhlanje le mini ifikile sikade siyicela yokuvula le tempile awathi umfoka ndawo le bazondana emagqunukhwebeni engingabasilali waphethula isoyi apha namhlanje ngamasuka ndihlala esizawucelela nesizukulwana sakhe apho aphuma khona nalapho ahlangene khona nale nkonzo azokuba yiyo namhlanje athi azoma kule ndawo namhlanje kufikelele lo date yokuba ithi selele ingwebha semakhwemkeni kwelokuphumla ibe imisebenzi yayo uva amaXhosa athi noma efile nje usathetha le nto ithethayo imisebenzi yakhe wayityala wayigqiba walijikeleza eli lizwe ngoku ke sizawuqala umsebenzi wenkosi ngokuthi sinike usiduko kuThixo ngoba ukuyinto abazalwane bam nani bodade wathi uYesu mhla wehla ezohlutha itayitile kuSathane emhlabeni izithunywa zezulu zavuma ingoma zathi uzuko kuThixo enyangweni zathi uxolo emhlabeni zathi inkolelo ebantwini yo le nto ke ngoku sizawuke sigobe intloko sinike uzuko kuThixo phakame bazalwanani sizayivula le nkonzo ungade zilile lomprofeti uJeremiya sakwenza amagqabantshintshwayo apha bazalwane bam nani bodade ngoku sizawuhlabela ingoma emputhane sithandazelwe umzalwane wethu uSmayili.